Bogor, buatkan video ini ya. Saatnya bacakan naskah siaran yang sudah saya siapkan berikut ini. Suara Pakuan, Sound of Bogor, unggul, mandiri, dan berkarakter. Hai Akademia Bogor, balik lagi di Selamat Pagi Pakuan. Bareng sama aku, Angel Dwi Putri, sampai pukul 10 pagi. Happy banget bisa nemenin Akademia semua sambil berbagi informasi seputar Pakuan dan muterin lagu-lagu favorit kalian semua. Saatnya kita hangatkan hari dengan ucapan yang manis untuk menambah senyum Akademia yang makin manis dan kehidupan yang lebih harmonis. Cie. Oke deh, untuk mengawali jumpa kita di pagi yang cerah ini, aku puterin lagu dari Alphaville, Forever Young. Forever Young, I want to be forever young. Good job.